Uyazitshatisa noThixo in order for uba ziphumelele ezile minqweno yakho, ngoba ilishwa loloba ngaba abantu babe neminqweno emihle but bamlibale umphumelelisi weminqweno. Amen. Bamlibale osisiqalo nosisiphelo, bamlibale ophethe konke, omlibale oyi-controller of the universe. I'm talking about God. At the Bible, he's the beginning. He began before the things began. EbenguThixo kungekho nto. IBhayibhile, umhlaba ungekho nto emhlabeni, umhlaba, it was formless, but our God existed uThixo where there was nothing on earth and everything come to existence because of his word. In other words, if ufuna izinto zakho zibe right, you need to cling to God. Sine problem, Bishop, yabantu. You quoted last Sunday apha the verse ethi, "Seek ye first the kingdom of God and everything shall follow." Uyabona ke, Bishop, ndiye ndithi kulaa verse we are given the formula. Uyithi i-formula, seek the kingdom. Once you started, bayazi abantu abafundileyo, once wathi formula uyinikiwe but wa-choose ungayisebenzisi, the answer will be wrong, because we've got a problem yabantu in these days, Bishop. Kuthiwa seek the king and everything shall follow. Bona bayofuna ezi zinto kuthiwe zikhona but zikubukumkanini, but i-responsibility abayinikizweyo babe bengazange uba kuthiwe seek the kingdom. Ngamanye amagama, ezi zinto uzifunayo zikwi-kingdom of God. The minute you find the kingdom of God, you got ezi zinto uzifunayo. But we have a problem of the people that abafuna ukukhangela zinto kuthiwa zikhona. Ngamanye amagama, kuthiwa ezi zinto zi-storiwe in the kingdom of God, but what you have to do is to try to find the kingdom of God. And once you get the kingdom of God, you have found the desires of your heart. Malibongwe igama leNkosi. Andikhaleli ke, Bishop, into yoba sibe nabantu abazawuwela nabo ku-2026, bazawuthi i-formula beyinikiwe, babe be-use i-formula wrong, ngoba the answer at the end is going to be wrong. And number two, uzawuthi uThixo akakwazi ukwenza nto, but ungahambi uyajonga uba ngaba which formula did you use? Did you use the right formula? Amen, hallelujah. Cela abantu abathi andiyi ku-2025, ku-2026 the formula wrong. Kuthi bandikhangela ubukumkani. This is what I'm going to search, the kingdom of God. And if you are running away from the kingdom of God, you are running away kwindawo enezinto zakho. Ubone ngayobabuza, baninzi bamke ebukumkanini bakaThixo, cafana uba kupholile phandle, bazawusifumana into bazifunayo, but lafika umphandle wababhaxabula kanobomi, sebesonqena nje ubuya because of banenduma zangaphandle. Otherwise uba iinduma bebengenazo, bona bangabuya anytime, but sebenento yini yozilimazisa, ngoba iba ngathi kushushu phandle. Bangathi kushushu phandle, bona uba ingathi izinto ibe ngathi uyalibaziseka. I don't know how many people esibangcwabileyo ebebephume becinga fanuba kushushu phandle, but they never make it ngoba. Only there is one friend that stick closer to us. He's only God. Bishop. Oh. Cela silifumane izwi lenkosi. Kwincwadi yeNdumiso uchapter 124. The sahlula unyaka. Ndifuna Bishop uthi noba uyakhawunta izinto ezingaphumelelanga ubuzifuna, but kube khona le nto ibithethwa ngubhishophu kuwe kuthi ethi enkosi, enkosi Thixo, Nkosi Thixo. Ndinomyalezo wam, bishop, ebusuku u-very simple, uthi God is our true helper and rescue. God is our true helper and rescue. God is our true helper and rescue. Funa uba ngaba siphumela ku-2026, uphumele engqondweni yakho nasentliziyweni yakho kukhona into ethi ndifuna ukuphumela nomntu ongumncedi nongumhlanguli onguThixo, ngoba in order for you to make it even ku-2025, you need God to help you. You need God to rescue you kwizinto that you don't even know them. Ezinye yazazo khona izinto uThixo asihlangula kuzo, ezinye we don't know them. Yelo nto waqamba ingoma, waqamba wathi andazi nam ndiphunyuke kanjani, ndizibona sendimangele, because sometimes we don't know. Bekhona nje into ethi, but one thing that I know is God. It must be him, ngoba andinayo enye ihelper without him. Must be him. Sibese siyamphakamisa. I like this verse. Tata ungasesibaneni, ndikuthandela into ungasesibaneni. Ndicela nimboleke imayikhi ungasesibaneni, bathandekayo. Ungasesibaneni. Ungasesibaneni, ungasesibaneni. Uba sewungasesibaneni. Cela usifundele from verse 1. Psalms 124, we're reading from verse 1. If it had not been the Lord who was on our Yabona? side, Ingasukukhwaza. Ibe ngathi ume phezu kwentaba. Uthi ukuba ngabe ibingengoThixo. Nakube ngathi sime phezu kwentaba, ngathi ubona abantu ababona ezantsi. Uyaqhayisa. Khawuzomabeka wam mani. Khawuzomabeka wam. Masiye. If it had not been the Lord who was on our side, If it has been not the Lord. Ukuba bekungengoThixo ecaleni kwethu, Ukuba bekungengoThixo if it had not ecaleni kwethu. God on our side, let Israel now say, verse 2, Ingathi izawuhamba nathi kakuhle le Bhayibhile yesiXhosa. Khanimbolekeni. Funa nabaleleyo, bishop, bavuke bangqibe bazententeni ithakakalonke. Funa nabaleleyo bangene kwezingubeni zokuza phakathi kwabantu, bazova uba uThixo thini. Yes. Verse 1. Yes. Oh God. It's fine. Sure. Bear with me. We're gonna bear with you. Yini sesimgqiba u-2025. Ukubonelanga mafuthi ebishamesi gibela phezu kwendlu bathele moza. Sengase singama phezu kwendlu. Yo! Siyamvala u-2025. But ku-2025 sine-gratitude. Sinemibulelo esiyiphetheyo. Sinento esifuna umxelela yona uThixo. Yes. 124 verse 1. Ingoma yezinyuko kaDavide. Yes. Koko uYehova ebengakuthi. Yes. Makasho Israyeli. Yes. Koko uYehova ebengakuthi ekusekeleni kwabantu phezu kuthi. Koko uYehova ebengakuthi ekusukeleni kwabantu phezu kuthi. Ibani bazala azosiqhathana. No, ndifuna isiXhosa esiXhosa esisidala. isiXhosa esidala esisidala. Sesisidala esi. Ukhona uNdikhoyo? Ndikhoyo kakuncede. Ukhona uNdikhoyo? Okanye sibhenele kwi-English. If the Lord had not been on our side, let Israel say, if the Lord had not been on our side, when men attacked us. Nansi tata. Nansi. USirayeli makasho athi. Mamelani yini iBhayibhile? USirayeli makatsho athi. Mamelani bazalwane. Israyeli sisizwe ebesiseclose entliziyweni kaThixo. Israel was a nation that was close to God's heart. And uIsrael lo ebesisizwe soqobo asithandayo uThixo. And Israel was a real nation that was loved by God. And ndifuna sizazi uba ngaba even us. I want us to know that us we are Israel of today. Israel wanamhlanje. This word of God. Eli lizwi likaThixo. Is talking to us. Lithetha nathi. Ndifuna sazi uba ngaba now God is talking to us. UThixo uthetha nathi. Ezi mazwi lizofundwa. As we are going to read. Wazi uba uThixo. Oh, that God is talking to us. Uthetha nathi. Yes, about. Shantabaya. USirayeli makatsho athi ukuba uNdikhoyo ebengekho uSirayeli makatsho athi ukuba uNdikhoyo ebengekho ngakuthi. Let Israel say if God was not on our side. All right. Ewe ukuba besingaxhaswa nguNdikhoyo. Uthi ewe ukuba besingaxhaswa nguNdikhoyo, that means uNdikhoyo ebesixhasa during the course of the year. The Lord has supported us unyaka wonke. Ngamanye amagama, in other words, ifactor uyoba ngaba sixhaswe nguNdikhoyo, that means it was not easy. The fact that we are supported by God bekungekho lula. Besingenokwazi ukuqhubeka ngawethu amandla. We wouldn't proceed with our energy. But we needed God. Kodwa besidinga uThixo to help us. Uba sincede. Hence we are saying, ingakho sisithi uThixo, our God, our helper, umncedi wethu, nomhlanguli wethu, and our rescuer. Read. All right. Ekuhlaselweni kwethu lutshaba. Mamela. That means utshaba, the enemy, belusuhlasela, has attacked us. Yebathandekayo. Beloved, besikwi-war that we don't know. Besisempini esingayaziyo. Besikwikubona uba kwinto ongayaziyo, Bishop. Have you been in something that you don't know? Kanti uThixo yena uyayazi uba nisempini. And yet And le mpi le anizukwazi uyiwina that you are in the battle and you shall not win on your own. You needed me. Nidinga As mna God. njengoThixo. Funda, tata. Ngelusiginyile sihleli. Mamela, kuthiwa ulwandle. The sea. That means the problems. Kahle kahle iingxaki. Ngesiziginyile. They have swallowed us. But because of Kodwa ngenxa we have been helped by God sincedwe nguThixo during the course of the year, ekuhambeni konyaka and we are still standing. Sisemile. Don't you think we have a reason? Awucingi unesizathu I'll say enkosi. to say thank you, Lord? We have the reason. Unesizathu I'll say thank you, Jesus. sokuthi ndiyabonga, Nkosi. Uthi kwincwadi kaLuka, Bishop. In the book of Luke says, Ndimbonile uSathana I have seen the devil efuna ukunena njengengqolowa. troubling you like But I have interceded for you. Qhubeka ngani. Because uThixo, Our God He's interceding for us. uyasinqinela. Khona imithandazo Prayers engenziwa, Bishop, that cannot be made zii-intercessors by the zochurch. intercessors. But loo mithandazo leyo Those prayers yenziwa nguThixo. are made by God. Ndiyayibonile uSathane I have seen the devil efuna ukunela njengengqolowa. trying to tempt you like But I we. have interceded. Kodwa ndiyakhuleka. Siyambulela uThixo. We thank God. Siyayibulela iCalvary. Thank Calvary. Siyabulela. We are thank you. Ufumana inkosi Find yamakhosi the Lord of Lords. esithandazelayo. Pray for us. Thina sesingazi Don't know. kuba ngaba our master Inkosi is yethu praying for us. iyasithandazela. We are the reason Isizathu. when we are closing the year 2025. 2025. Sinenkosi. We have the Lord ecaleni kwethu. Funda. Okay. USirayeli makatsho athi ukuba uNdikhoyo ebengekho ngakuthi. Mamelani, Israel. Listen, Israel. Nditheni nguSirayeli? I said you are Israel. Uthi uthethe David. David says, uIsrayeli makasho let Israel say, ukuba ngabe uNdikhoyo if the Lord was not on our side. ubengekho ngakuthi. Uthi Ukuba uNdikhoyo ubengekho ngakuthi, ewe, ukuba besingaxhaswanga nguNdikhoyo ekuhlaselweni kwethu lutshaba. Mamela. Yho, ngicela abantu bathandekayo. Ngicela abantu nobathathu. Three people, quickly. Yini? Three people, quickly. Please, bazalwane. Abantu abathathu. Cela abantu. Cela omnye abe lapha efront ba. Someone in front. Uzawuphinda ufunde ke. Bangafumana two more, it's fine. Oh, so umile, Bishop. Yes. Cela fawe phakathi. This is Israel. Naku Israel. Yes. Cela ufunde le verse. All right. Oh, Ewe, Ewe. ukuba besingaxhaswanga nguNdikhoyo. Kanimxhase. Support him. Kanimsupport. Support him. Kanimsupport. Support him. Ngamanye amagama. In other words, Uyayazi uNdikhoyo. God knows Uba ngaba ngawa lo. that this Uba one, ngangamxhasi if they lo. cannot support him, he can fall. fall. Uzawuwa. But uNdikhoyo But God, uthi mandimxhase. let me support him. Ngoba kafuna uba Because I makawe. want him to Cela fall. ufunde, tata. Masifunde, bazalwane. God. Ewe, ukuba Ndithe mxhaseni, bazalwane. Support him. Uyawa lo mzalwane. Uba besingaxhaswanga nguNdikhoyo ekuhlaselweni kwethu lutshaba. Mamela. Listen, Ndicela abantu abayi-four. four people Bazohlasela nabo bantu. and attack these people. Kanimxhase, bazalwane. Support him. Yini, bathandekayo? Four people come and attack. Bantu bane. Come and attack them. Bayomhlasela. Come and attack. This is the person that you have to attack. And attack. Mamela. Listen. Funda, tata. Hayi. Bishop. Ekuhlaselweni kwethu lutshaba. Ekuhlaselweni kwethu lutshaba. When the enemy attacked us. When the enemy attacked us. Utshaba lusihlasela. God uThixo was helping us. Wasinceda. Alawina utshaba. The enemy didn't win. Aluse utshaba. The enemy lost. Because Ngoba he's been helped ubencedwa by God. uThixo. Engazi Not knowing that God ukuba uThixo is helping. Uyamnceda. Bazalwane, My brothers, ningahlala phansi. Kunemfazwe In these battles esingakhange sazilwa. That we didn't fight, But our God kodwa uThixo wethu fight for us. Wasilwela. We never felt the pains. We didn't feel pains Zokulwa. Of fighting. We didn't have even izixhobo. We didn't have weapons Zokulwa. To fight. But our master Kodwa inkosi yethu oqhelene nemfazwe. Who is familiar with battles, Oqhelene nemfazwe. Familiar with battles, Decided wagqiba, Bishop, to stand on our behalf eme endaweni yethu and fight with our enemies obasilwele kwiintshaba on our behalf. Endaweni yethu. We have a reason. Mamela, sinesizathu Sothi enkosi ba. To say thank you, Lord. Khona bathi mfundisi. There are people who say, Namangazi. I don't know Phunyuke kanjani. How I escaped. Namsamangele. I am wondering. Khona abantu abathi There are people who say, year 2025 2025 was not easy for them. Ubungekho lula. They were like angasongwa. Hey, it's as if So quick ajule away. uphele. But the reason they are standing, Kodwa engaqondi. The reason they are still standing, Ngoba basamile. It is because of Master Jesus, Kungenxa kaJesu. Who was their helper. Abe ngumncedi wabo. It was because Kwakungenxa of this Lamb of God, kwale mvana kaThixo. Jesus Christ. uJesu Kristu. Yiloo nto athi John, That is why John says, apart from him, ngaphandle kwam we can do nothing. Aninakwenza nto. Bazalwane, My brethren, as long as lo gama we are living with Jesus, usaphila noYesu we are safe. Ukhuselekile. Nothing will harm us. Akho nto yokwenzakalisa. If uthi uSathana If the devil wants to destroy us, ufuna usitshabalalisa, let me advise. Mandikucebise. He better take Jesus first. Meet Jesus. Better thatha uYesu kuqala. Take him first. But as long as Lo gama we are still with Jesus, usenoYesu we are safe. Ukhuselekile. Iyaphela ipride kuSathana. Wawayithi iphela kuSathana when he was looking for Job. Xa ekhangela uJob, Kwaphela ipride. There was no pride. Ezame wazama. Tried everything. Waya kuThixo. Went to God. Wathi ndikhulule le ndoda. Allow me Ngoba ndiyiqalile. To tempt him. Ingxaki yam iyi-one. Because one reason Uyibiyele. you have surrounded him. Bazalwane. My brethren, Singangathi sihamba sodwa. We can be like alone, but we are surrounded. Khona There's sibiyeleyo. one surrounded. Khona angathi ngafikiyo iintshaba The enemy cannot Khona iintshaba apho zifika There's a ziqhubeke khona. mountain they bound Before zibe ziyafika. Before they come to us. In other words, Ngamanye amazwi, we are not alone. Asisodwa. We are not alone. Asisodwanga. We are not alone. Asisodwa. uSathana The devil can testify angangqina that you are not alone. Ukuba aba ababodwa. Uyamazi uSathana You know the devil can testify for you angangqina endaweni that yakho wena wedwa. uba you are alone. But ingxaki wena you don't understand But the problem awazi that you are not alone. uba awedwa. That kuba lula ufuna ugive up. That you are easily giving up. Because uzibona You wena. see yourself alone. Awuzibona isizathu soba ube usamile. You don't see the reason you are still And it's standing. because it simply proves Kuba ithi le nto that you are not alone. uba awedwa. How many people Bangaphi abantu abahlangabezene nale nto who have met what you have met? They committed suicide. Bazibulala. But when they are still standing, Kodwa usemile. don't you think Awucingi uba it is because of God kungenxa who kaNdikhoyo surrounded you? okungqongileyo. Don't you think you have a reason Awudingi bona to sizathu say, "Abba Father"? uthi baba ngiyabonga. Thank you, Master. Enkosi mhlekazi. One thing I like about God, Into endiyithanda nguThixo, sometimes ngamanye amaxesha bishop we become unfaithful to Him. siye singathembeki kuye. But yena uvela angatshintshi. But he does not change. Akeep his promise. He remains faithful. Even to our unfaithfulness. Nokungathembeki kwethu, But avele siveze. kodwa avele athi appear as faithful, Athembekile. as a faithful God. Let me repeat myself. Mandiphinde le nto. Tata umfundisi uphambanisa. Tata uphambanisa. Sometimes siyayexwa endleleni. Sometimes we are tempted on the way. Become unfaithful to God. Sifuna ukungathembeki kuThixo. But umntwana kaThixo, But umntwana a kaMaria, child of God, of Mary, ongakwaziyo ukulijikela ilizwi, who cannot turn against his word, afuna uziveze faithful. want to show him as faithful. Uthi ngothi bese unfaithful to Even him. though we were unfaithful. Oh, Vicario. Ungeni. Ukhona bishop umntu onothembeka kuwe ungathembekanga kuye? Is there anybody who can be faithful to you while you are not faithful to him? It's meant only for Jesus. Loo nto inokwenziwa nguYesu It's yedwa. only meant for God. Inokwenziwa nguThixo. Because umntu yena A human being angavela akhumbuze mama bishop, will remind you, mna ndibe faithful kuwe ndisisibhanxa. I was faithful to you. Do I look like a fool? Mna ndibe faithful kuwe ndisisibhanxa. I was faithful to you. I'm a Ngoku fool. ungekho faithful kum izoloku. Though you were not faithful yesterday. But our God, Kodwa uThixo wethu, whose promise izithembiso zakhe are yes and amen. zingu-ewe no-amen. Yiyo loo nto abahlabelayo. That is why the singer said Bathi uyema na. that he stands with us. Uyema na. He stands with us. He stand with us. Uyema nathi. Baninzi abantu abagcwele kule There nto are many people in the tent. abathi ndiyakwazi ushiywa ngabantu. No, I know when people neglect Ndiyakwazi me, ushiywa zifriend. when friends leave me, Ndiyakwazi ushiywa zifamily. when family members leave me, Ndiyakwazi ushiywa zicolleague. when colleagues leave me, Ndiyakwazi ushiywa ngabantwana. when my children leave me. But uThixo, Our God, God, uThixo, God, uThixo, he never leave me, akashiyi, not forsake me. Akasiyekeli. Ngexesha kwakungekho mntu When there was nobody who can provide wokubonelela ngoncedo kuwe. with the help to me, But my God, kodwa uThixo wam, my God, uThixo wam help me wandinceda. when it was tough. Xa izinto zazibukhulu, When I was about to give up, xa ndandizawunikezela, then he reminded me wandikhumbuza that nakule ingxoxo, that even this, but I am still God. Ndise nguThixo. And he's God UnguThixo who don't change his mind. ongatshintshi ingqondo. If uthe uyakuthanda, If he says he loves you, uyakuthanda qha. he loves you. That's it. Akatshintshi ngomso. He does not change tomorrow. Only because of wenzele Ngoba wenze 1 2 3. And I am changing my mind. Ndiyajika. And sometimes I don't no longer love but you. he remains Kodwa uhlala loves you. esithanda. Don't you have a reason Ngaba unaso isizathu to say, come 2026, uthi fika 2026, I will worship God ndiyakumnqula uThixo as if I'm mad? ngokungathi ndiphambene. Sigcinwe nguye. We are sustained by him. Bathi abahlabelelayo, The singer says, esandleni esonomusa in the hands of mercy thina siyagcina. we are sustained. Izwi lenkosi, The word of God says, buninzi ububi many afflictions obulihlelayo ilungile, cometh to the righteous, but uthi but God ulihlangula rescues him in all. In all. Ingxaki iyi-one. There's one problem. Abantu bacinga fanuba People think that ilungisa lehlelwa. the righteous is not troubled. Stop. Ilungisa The righteous Liyahlukunyezwa. Is tortured. Ngxaki yelungisiwa. But there is one problem about the righteous. There is one who rescues him. I wonder, Bishop, xa ungelolungisa uhlangula ubani? Now, if you are not a righteous person, who will deliver you? Because eyona nto ibalulekile into yoba What is important is that noba kuyehluka, noba kuyehlela, noba kuyenyuka, noba kuyehlela, even if it goes up or down, but ukhona ohamba nawe. But you are with somebody that is God. His name is Jesus. Igama lakhe nguJesu. His name Igama lakhe nguYesu. His name is Jesus. Igama lakhe nguYesu. Abanye bethu, Some of us, we will die here, Bishop, sawufela apha because we feel safe. ngoba sikhuselekile. Samva uNtokozo xa esithi, We heard Ntokozo saying, "In the shadow of your wings, Kwisithunzi samaphiko wakhe we are safe." sikhuselekile. In the shadow Kwi-shadow of your wings, yamaphiko wakho we are safe. we are safe. Ngamanye amagama, In other words, nothing will harm us ayikho into as eyawusenzakalisa long as lo gama we are in God's presence. sisebukhoneni bukaThixo. Never leave Sumshiya the presence of God. ubukhona bukaThixo. If you want to make it Uba ufuna ukuba nako in this life, kobu bomi, never leave subushiya the presence of God. ubukhona bukaThixo. Bishop, ndibavile abantu I've heard people say, bethi xa iphathwe ndim, "When I keep on my own, it's lost." Ngoba ingxaki yoba ngabathini, But asikwazi ukuziphatha we cannot handle our lives. Eyethu impilo. Kuyalo kunyanzelekileyo That is why it's mandatory ube nomncedi have a helper onguThixo. who is God. Oh! 2026. 2026. Let us fix our eyes Asijonge unto him. kuye. Ngasengabikho bantu, Bishop, And I wish there's no one bazawubhekabheka. who will look around. Ndike ndathi apha last Sunday I said here last Sunday, that I so wish that singaba sisibhanxa. ingathi we can be fools siyibambe le nto sibaleke. And hold this and run with. Oh, yes. Namangazi iphunyuke kanjani namanje ndisamange namangazi angazi namanje ndisamange namangazi angazi ngiphunyuke namanje ndisa namangazi. Umqambi wale ngoma ndiyambona into yoba No, the composer of the song wahlangana nahlangene naye, met what he meant. Wahlangana ahlangene naye, He had encounter. Wathi uzibone eyoyisa. He sees himself differently. Wathi awuzibona umnqono bakwakhe, When he sees his victory, wathi xa ebona when he saw ndingenazixhobo ndinazo nje, not having weapons, ngoba I can see my enemies, ndiyabona intshaba they've got weapons, zinezixhobo, but mna but I don't have weapons. Andinazixhobo. Now uthi ke ngoku, Now he says, namandazi namangazi phunyuke kanjani, ngiphunyuke kanjani ndimangele, namanje, ngoba ngamanye amaxesha because sometimes ziyamangalisa izinto the things of God will amaze you. When you stand with God, Awume noNkulunkulu. Go and ask David Ababuza uDavid when he was fighting with Goliath. maye elwa noGoliath. Samuel chapter number 17 verse 45. First Samuel chapter. Elibhayibhile wathi uDavide, David says, I can look like a young man ndingajongeka njengenkwenkwana. And uphathe intshuntshe. And you had your spear. But ukuthi mafana uza kuwo, If you think you are coming to me, you will destroy me with ikrele. Uzawunditshabalalisa with a I am spear. not that kind of person. Andilulo lohlobo lomntu. I'm coming against you Ndimelana nawe with the name of Jesus. Egameni likaYesu. The name that is above all. Igama elinamandla. Igama esinqoba The ngalo. name of victory. Athi uPaul in the book of Paul says in the Philippians, egameni likaYesu. in the name of Jesus, Every knee shall bow. Onke amadolo ayagoba. Every tongue shall Onke confess iilwimi ziyavakalisa that Jesus ukuba Christ uYesu inkosi. Is the Lord. Liyeza lo xesha, Bishop. That time is coming. Bonke abantu Everybody abebenethemba labo esebantwini who put their trust in people, basezawubhawa namathemba. They will bow with their hopes. Ngoba ndimvile mntu ohlabelelayo I heard the singer say, othi abanethemba elinjalo those who have this hope bayazihlambulula, purifies themselves. Bayalahla izono They throw away sins and burdens nako konke and okunobabambezela everything that will hinder them. Because abafuni uyeka le They banayo. don't want to lose what they When have. sifika ku-2026, When we approach 2026, eyi-one endifuna uyithetha one kuwe, thing to speak to you. That bambisisa lokho Hold onakho. what you have. Bambisisa Hold okhona. What you have. Bambisisa Hold lokho nako. What you have. Le nto nayo, What you have. If it was not working for you, Ukuba ayikusebenzelanga, you won't be sitting here. Ngeke ungahlalanga apha. Isizathu soba ngaba you are sitting here, The reason why ulapha, it simply shows ithi le nto, that it's dangerous le nto. This thing is dangerous. Ngoba ikukhuphe phambi kwemimoya, It saved you in many spirits, ikukhuphe ezintweni, in many things, kwiimfazwe ezininzi. In many battles. Some of them Ezinye zazo zezokuhamba uyohlala 3 months made to go and do But others, ume. And you stand uphinde ubuye and come back. ungongena uzothi Not be weary to say, ephi ngobe ndisejele. where was he while I was in jail? Uphuma uzothi And come and say, he's still faithful. Usathembekile. Not all Not everybody can still say that. Oh, Awuzibona alone, Bishop, yena yedwa. Xa usuyothi uvalelwe 3 months. If you can be locked for 3 months, I mean, 3 months ejele, 3 months in prison, ungenzanga nto, innocent, uhlale 3 months and locked for 3 months. Nobabini kanene, Both of you, but niphinde nime and come and stand nithi is and say, "Usengu-" Ningathebephi where he was ngobe sivalele when we were arrested. Ngoba uThixo uyabathanda abantu Because God loves people abangambuzi into who don't cross question him. UThixo Our God uyabathanda abantu abangambuzi. love people who don't question him. Beninalo ilungelo You had the right loba ningamquestion to question God. Nithi wathulela. How can you be quiet Wangathi awukho as if you are not there? Ngoba kaloku thina asinguPaul noSilas. We are not Paul and Silas. AsibesingenguPaul. We were not Paul and Silas. Wathi thina wasiyekela. You let us. But then I choose to keep quiet Kodwa wadecide uthula. Because you know Ngoba uyayazi that your Redeemer lives. uba umhlawulelwa kuyaphila. Ezinye izinto, Bishop, Some of the things are shaping our life. Ziyasilungisa, ziyasilola. There are some stones Kunamatshe aza ebomini bethu. That come to our lives. Not onke amatye aza kuwe Not every stone aza ngendlela of destroying you. Are here to destroy you. Amanye amatshe Some of the stones, aza, Bishop, they come ngokubuyisa ifocus azokuthi to align you to If be you want to focused. know that, Uma ufuna uyazi loo nto, go and ask Stefan. ababuze uStefan. Bible ithi The Bible says when babemxuluba when they were stoning him from different directions, kwiindawo ngeendawo, uStefan Stefan zange ajonga phaa didn't focus where they come. But he chose Wajonga phezulu jonga phezulu to look above. Ithi walibona izulu He saw heaven livulekile open. Wambona unyana And the Son of Man esekunene on the right hand of God. Ungabakhawuleza ukhalaza. Don't complain ngamanye quickly amatye. with other stones. Ngamanye amatye. Maybe some stones. Afuna uba ngaba. They want you to focus. Bishop, Bishop, maybe uThixo ikhona into andifuna ukubonisa yona. tell me, there is this thing that Be God focused. wants to show me. But focus. Be focused. Focus. Whoa. Uthi ngombhali, Now, this writer says, if the Lord Uba inkosi was not being in our side, yayingekho ecaleni kwethu. Sure. Cela sime ngeenyawo bazalwane. Shall we stand on our feet? This is quarter to This is quarter to the time of the bishop. ixesha likabishop. As we are crossing over, Njengoba sizawuwelela, ndifuna ureflect I want you to reflect to where you coming from. apho uvela khona. Kube khona izinto and be honest to yourself. Mamela ke, nyaniseka kuwe. Ubazi ubunzima ogqithe kubo. Know the difficulty that you went through. Uzazi izinto ezikubethileyo. Know what has beaten you on the way. But uphinde kube khona into ethi kuwe. And something says again, But sekunjalo. in spite of all, But ndibulela uThixo ndigcinile. I thank God who has kept me. Ngoba inyaniso yoba ngaba The truth of the matter, ube befuna uThixo if he wanted uba ungayofika ku-2026 to make it to 2026, bekungekho nto imxakileyo. everything was there. But ebenako uba ungangafiki ku-2026. He would hinder you not to reach 2026. Aba bangafikanga Even ku-2026 those who didn't make it, bebefuna they wanted njawunje bebecinga. and they were thinking. And some of them, Abanye babo they were praying more than you. bebethandaza ngaphezu And kwabo. abanye babo, And some of them they were tithing bebenika ishumi more than you. ngaphezu kwakho. And some of them, Abanye babo they were giving bebenikela more than you. ngaphezu kwakho. And some of them, Abanye babo they were praying bebethandaza more than you. ngaphezu kwakho. And some of them, Abanye babo they were doing all the activities besenza zonke izinto zenkonzo more than you. ngaphezu kwakho. But God Kodwa uThixo kept you wakugcina for ufike. For ufike to arrive to 2026. in 2026. uThixo kaBishop is coming forward. Oh, and God Akakugcini can keep you for nothing. elize. Akayenzi uThixo He does not akubeke kuqala. put you aside Engakubekelanga without a reason. akubekele yona. You've got a responsibility Unoxanduva of introspecting yourself lokuzigocagoca and questioning yourself. uzibuze, That Thixo, God, yintoni omgcinele yona? what is it that you have kept for me? So that you can fulfill Ukuze izalisekiswe the mission of God umsebenzi kaThixo about your life ngempilo yakho in the 2026. ku-2026. Because the delays Ukulibaziseka yezi zinto of these things ubuzifuna that you were looking for may happen kungenzeka uba indlela owenze ngayo. it's the way you have done. Into efana uba wena You thought that you are the solution of yourself. usisolumbululo sakho, impilo yakho Depend on yourself. ixhomekeke kuwe, But your life kodwa impilo yakho depend on God. ixhomekeke Because kuThixo. our life Impilo zethu is in God's zikuThixo. hands. Can we clap hands for Jesus?